Ivano murigita Apolinari Sakama na roboti rwasenchera yobo ikeranu negati yabarari bari banyara ko baba kubwatrani gwase kibura buru icho patigerwa chingo matoko bagandiria bobwenia wabwango na kero togosabe merobere chisemene chikoiranirwa ase egeka kia bwango togoskabosia so roboti robonchereria bono ekiombe ekyo kegosangeria ebango aiga sense ya Kenya ya Kenya Revenue Authority kiare nigo kiarariria monchereria au asobo koreri bwae buna enchera eyamo yogochia gutugutera homo Kenya obose kwenekia ngonyarire ko bage gutugutera homo Kenya oborito bwe ebango murikito Linet Kemunto na roboti rwasenchera bwikera ekiombe kiogosangerera ebango kiararire gotenenia omoroberi oye gwoko na ebango ase amache echichuba aya niga achire kobwatekana goikeraniwa kwa omoroberi oyo ase richiko ria echibesa gose finance bill ria omwaka bwa 2025 noyomo eriboti korwa ase ekiombe gia KRA nigo gekomanyia abakenya buna omoroberi oyo bogotigana na ebango eyio ya amache nigo ochagete gokora emeremo etariki eyemo ya omotienyi oyo. Aya nigo agochia koirera nonya na amache yechichuba akogorwa korwa isiko yense gotarusigwa ebango yomori bosio bogosoigwa echiro gotigara abwabo ase amang'ana y'ebango ase entunda yende kiarura mabera yogotaka na efaini abanto bataraka na ebango eyio gochakera chitariki 31 chia omotienyi 12 bwa omwaka bwa 2025. Amabera aya niga agochia koba ase egeka kia emetienyi 5 nomo na nigo agochia gochaka etariki eyemo ya omotienyi 52 ya omwaka oyo goika chitariki 31 chia omotienyi 12 bwa omwaka oyo. Amabera aya niga arariigwe maega ya ebunge enene goete richiko riokoyaikerania ase finance bill ya omwaka oyo korwa ase emesa yaito ya obwonchoreria bwa egetaseni gia ensoko erieta riane Linet Kemunto.